Nimbano oras manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Ay, jak kayat amabanog ka, gapo kanyak manray. Siya kumaatirumbang amang serbikan ka. Ad-adan ajak ipalubos tayo ta. Ha? Jak kaya ta pagserbyan na. Siyak tirumbang amang serbikan ka, anaya. Manray. Anaya? Sapay la kuma, tadi ka maumuma ka dagitir aramidakan ka. Tababaan ka dagita? Kaya't ko nga ipanagnak, anapatag ka unay itibiyag ko. Sikat inspirasyon ko itibiyag ko, anaya. Manray. Kat... Orayet, no kaano nga aklonam ti dat-daton ko nga ayat. Uray siguro mano atawon. Nakasagana ak nga aguray. Sigurado ka, Manray? Makauray ka nito mata? Man di uray man aging gaintun bumakit. Kan lumakay ta. Basta, ayatin nagtulaan, anaya. Ha? Ken, di kayat ko. Kanayo na makikita ka, anaya. No di ka makita. Sikat isapsapulan dagiti matak. No di ka makita. Sana kompleto ti aldaw ko. Ken, no di ka makita. Sa anak anaragsak, anaya. Ay na nakaayayat ka talaga, Manray. Anong ala? Asikaswag pa'y nga umuna ti panagrepasok, ha? Sakon to samuan ti may papan itiday tabanan. Okay? Wen, anaya? Pangipanaman ng kanyak. Aya! Kanakan! Ijay Sanberting uliteg. Ada kagat-gatang ko ijay adaga. Anya! Kunak man no agtali na akong dito yung resort. Uliteg, sika lang di mabalin ko atalken. Awanan ti sabali. Nagadumit akatalakyaw. Apay asak pay lang. Damarino ngay. Wano saan ni Maliyaw. Ay saan? Awan ti panagtalag ko kadaga jay atat tao. Kanakan. Sika lang ti mabalin ko atalken namang bantay ken mang sukay iti day jay adaga. Ay, nagmayat pa'y ti biyag ko dito yan. Ado ti agas ti mata dito. Prisko ti aglawlaw. Uliteg, nayunak ti sweldo. Ha? Ken, amo mo't nagpagkad ti biyag mo. Gapoy tinaramid mo ken ni Samuel. Day tapay ti may sapang panunuteg. Napinta si Jia pagpaknyam, tasulsulinak. Awan ti matatawi jay. Anya? Ay sos. Maburing ak ngaron bukas ta. Saan uliteg? Tauray sulsulinak ija lugar. Ada signal ti cellphone. Tapaw ti bantay day jay. Anya? Para iti seguridad mo day tingar aramidak. Uliteg bali ko. Awan mo ti rumbang apagbuk nga kanakan. Awan mo ti basol ko. Anya? Awan ti basol mo kunam uliteg? Ay, kaya ko asawan. Awan mo't nakakita, iti inaramid ko. Delikado ti biyag mo. Di kagkampante awan ti nakakita iti inaramid mo kan kuwan. Ay, Di kagkampante uliteg. sa bagay magkidi kanakan. Nayunak ti sweldom uliteg. Di ka madanagan. Ken uliteg. Sika lang amin ti mabalin ko atalken. Amang sukay iti daga iti dadya lugar. Agkabagyan ta. Ket amok adinak to ipasubo uliteg bali ko. Ay, nawaw. Ay, nalpas matlaan yung trabaho. Ay, oras yung tapno ginanaak, may... Ni Panyang. Nakatugaw iti ayan titawa to'y silid, may. Kat, nagadayo man ang tinakaiturungan ti matana. Apay nga taakas ta ni Panyang. Ay, nawaw.
Pasaray masiputak akas la may kulkulan. Asit kang manap na. Panyak. Kasla dinak nangan. Ay, panyak! Ay, Unay kamatan, Malyong. Mangigkigtot kamat. ay, nawa. Ay, di mo nadlaw ayati si sir ko dito silid ta. Aqua. Nadlaw ko nadlaw ko. Ha? Ay, Ay, among panjang. At damadmadlaw ko kang kain na wow. Kasla ka na yun, na may kulkulan ka. Kasla nagadalam laon iti pampanunuta may nawaw. ay, Kas iti day ka. Nagadalam man inti sinay mao ay nawaw. Malyong. Panyang. Ada ka di parikot? Wino. Ada ka din nasakit, arikrik na iti bagem. Ada ka apam? Wino. Anya kay nawaw. Ay, awan. Malyong. Ay nawaw. Nagadwa sa lutsod ko. Awan laang tisungbat mao. Di ka kadyag babaen, panyang. No ada problema. Ibagam laing kadyag. Kwarta ka di ti parikot mao? Ay manuti ka sa pulam. Ibagam ta umutang ka kin ni Madam Ariela. Ay nawaw. Ay, saan? Saan, Malyong? Anya nga rod, panyang. Ibagam tano kasta makitkitak ti kinaliday mo. Kat nalidayak mat panyang. Siyempre, apektado Tabi-spring ka nga rod mat panyang. Ay nawaw. Ay, ala. Maturog ka kitin. Ha? Di nakpakadanagan. Ang dala pang panunutak. Anya ti pampanunutem ay bispring panyang ay nawaw. Ibagam taagdang kay tamang panunot no nyaman data. Awan. Ha? Ala, maturog takitin. Nabanogak la siguro ang nagtrabaho. Iso nga awan gaganay gayak. Malanga rod. Maturog tan panyang. Ulitak bispring tan. Iso ano adda problema? Just call my name. And I'll be there. Ay, nawawa. Maturog tangarudan, Malyong. Yes. Sino day ta? Siyak, Monrey! Bumangon ka ditan! Aldawon! Lukatam dayto, itaday bagakkan ka! Mabit laang, manang Angeli. Ingkadigosan, tarumorta. Ha? Papananta manang. Basta rumorta, tada imita tao. Ha? Sino? Ay na, di ka nagdamag pay. Maamuam to inton madamdama. Darasang tagpasyar tayo. Kaya't ko pa'y ti maturog mana. Ay, agdal na ka man. Mahiblad ka no kasta. Ingkakit din nagdigos. Kalpasan na, piriyam tay kapintasan abadong. Ta iso ti isuot mo, ha? Mabit lang nga rod manang. Alam, darasam. Adyal ka ha. Kan, agbangbanglo ka. Faster! Malyong, sa dino ka no ti papanandamon rin kan Ma'am Angeli. Diyak nga rod ang baway nawaw. Malyong, amang ano damananda ka sa plano ni Ma'am ken ni Monrey. Uri siyak nga rod. Agalanganin ay nawaw. Ay, kasaritam ni Ma'am Angeli Ibagam asaan mo apalubusan arumar ni Monrey. Ay nawaw. Ang mumutay, di kina-ingrata ni Mamangilay. Pagsasawanak maninday di ano, diyak palubusan ni Monre arumwaray nawaw. Wen amang ano pagaramidan naman iti saan anasayaan. Sigurado pagsasawanak manin ni Mamangilay. Isuati na sayat niya ramide. Damagik lang no papananda. Kan bilinag ni Monre, panyakay nawaw. Anya ko
mati bibiyang mo, Tata Malyong. Agpasyar kami nga rod ka ni Monray. Ag-shopping kami. Pagpasyaran nyo ngay Ma'am Angela nawaw. Awan bibiyang mo. Mga no, mabalinti sumurot Ma'am Angela Tapno ada para bit-bit yu iti katangin niya, way. Ay saan? Diyak ka sa pulan ti alalay. Kwa nga ron. Agan anad kayo, ma'am, Panawanak man ditoy. Ha? Ingka kiti aramida ng dagiti trabahom. Sige. Sige, Ma'am Angela. Darasam! Way, din ako. Ay, man nakibiyang day at Tata Malyong. Apay nga ta, kasta dagita babaunan. Kasta launay di panangisakit na ka ni Monray. Kasla espesyal launay ni Monray kadakwada. Ha? Surungkot. Monray! Ayan mon ngay! Darasam! Mapantan! Ay, Munray, di ka gitugot iti kwartam, Ang mga nulukon na kamanin ni Ma'am Angela. Wen, Tata Malyong. Agan anad ka, Ngam, papanan nyo ka nung amin aya baraw. Wen, Tata Malyong. Adda ka no sa batin mi tao. Kalpasan na. Nagpasyar kami. Ay, nawaw. Sino mo't at tao ngay? Ndiyak matamam mo, Tata Malyong. Basta, makitak to ka no? Ay, nawaw. Anyaman nga ta, di pang panunutin tayo ang Ma'am Angela, aya. Awan man nga min kwartanan kay, iso at tila pagdisdiskitaran naman ay nawaw. Tata Malyong? Ang mala, siya pala kumata, palso ti atap, common ray. Sige nga ron barok, agan anad kawin. Wen, Tata Malyong? Ariela, ayan ti kotse. Inaramat ka no ni Angeli. Rimwarda ka ni Monray. Bagbagaan man dyan, anak mo. Asa na basta agaramat iti saan na matako kwa. Ha? Kanapay nga minadi mo inlemang titulbag tilugan, Ariela. Ala, paspasensya amon dya anak ko, Roko. Bayam, tabagbaga akto. Kung tambot nga min di mo panuinuyan. Mamin ano ayang ibagakin ka dayta, Ariela? Ala, husto nga roden Di kan agunget, suitipay. Relax. Sana bale, tanaan nadmat nga agmaneho ni Angeli. Di mon ikalintigan di sursurandang anak mo. Dayta nga min timatigan ka, takonsinsyom ti aramid ti anak mo. Dita ka man langit. Nagungat manan ni Roko. Dayjay tumat ngamin nga Angeli. Makangag manan dayjay kanyak, apaman asumangkot. Ayan nga iti bagbagam atao, Manang Angeli. Nagbayag man? Paumay ka nun. Agturungan dito ayang ta restaurant. Babae ka di? Wano lalaki, Manang? Siyempre, babae Apay, kaya't mo ti lalaki? Babae ti parakan ka saan lalaki. Ha? Di ka maawatan, Manang? Basta aguli magkalatan, kan agtulnog ka kanyak ha? Kano sumang patigayam ko, or nusam ti panakisaritam, di ka agkingko-kingkoy. Manang? Saya ato man namin ti panagsaom. Saan akastaan nakaluplupoy ti panagsasaom. Itibtibkar mo ti boses mo, tapno maibagay iti taktakder mo. Nagdakkalan ka alalaking kasta ti panagsaom. Kasano nga'y apatib ka, Manang? Ay na, i-firm mo naimbag nga oras mo. Kasjay, malalaki talaga. Manang? Malasam tinaramid ko. Naimbag nga oras mo. Di mo kunkun Naimbag nga oras mo. Kasjay. O sige, padasam. Manang? Alan mapapanan ti oras. Madamdama sumangputan ti gayam ko. Alan, aramida mong ti imbaga. Kasto ya, nagpintas ko no ding. Kasjay. Kasano, Manang? Ay na, basta tuladam ti panangibaga. Patibkaram ti boses mo. Alan Naimbag nga oras mo, Ading. Ay na, itib-tibkar mo ko naklanggarudan.
Itangtangkan mo ti boses mo, saan akasta? Jakmat mo, manang Angeli. Amom! Kabaalam dayta! Oh, ala, pilitam! Ikarigatam! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsalan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Proceed. Oh, thanks, Angeli. Meet my brother, Monray. Hello, Monray. Nice meeting you. Nice meeting you too, madam. Oh, don't call me madam. Diana ako namlatan. Pag nagayam timbaga, tigayam ko. No kasano, ti kinataar mo iti ladawan. Natataar ka iti personal. Diana, pasensya mo ti kabsat ko Managbabay namin talaga dayta. Di mo timbagakken ka, akakasta ti tipok iti maysa a lalaki? Joy, shy type. Wen, amot dayta. Nataer kan shy type to'y kabsat ko. Anya matatibag ba ito ano? Kan iso da ito yung babae iti ladawan nga ipakpakita ni manang ko kanyak iti FB. Anya ti kayo chokanan? Agpili kayon, tasyak ti agbayad. Kalpasan na, agpa-share tayo. Agmowling tayo. Kaya't ko amam-amuan na imbag to'y kabsat mo, Angeli. Awan problema iti dayta, friend. Kuyugan kayo pala ita. Ngam iti sumaron mo, uray dua kayong tulaan ng nagkuyog. Talaga lang, ha? Talaga kaya't nagbaling nga ipan. Talaga. Am-amo ka nga minan. Saan ka naimot agayam, Diana? Malyong, awang pa'y matla da Ma'am Angeli kan Monray. Unarod ay, nawaw. Napanandangatan. Tinasaya at awaga mon ani Monray. Madanaganak. Talaga napatagmat kan jaw awir ko niya, panyang. Idandanagan mo ni Monray, nawaw. Ay, siyempre, masyanak ngamin kan kuana. Takas tikat nga ron ti kasasaan na. Mabitlaeng tawagak man nagpaisaway, nawaw. Malak darasem. Ay, makapadanag mo't. Amutamat ngamin ti ugali ni Ma'am Angeli. Saan ta kumamat nga agdanag akas to'y ano saan akas ti ugali na. Nuway. Ay, mabitlaeng panyang Alaik tinagpinta sa cellphone ka, ay, nawaw. Anyamot tag. Nagmayat dito'y ayan kon. Ngam. Ay. Iyakarnak maninti ka anak. Oo na yan. Madanagan ka nung amin. Kaya't nak nga ilimag. Taamangan ka nun no adna makaduktal asak ti pimatay ka ni Samuel. Samuel apod no pinatay ka. Ay. Lawlawan kung anang ibaga kinukuha na itikas yan. Ay. Ibagak agpaiso king kuha na. Ngam no ibagak agpaisa. Sigurado nga umtan na. Pagsasawan na. Kin babawin na laki dek ti kwarta nga intin na kanya. Sahanay. Kasjay nalatan. Ano sa kuna? No sa dino ti pagipaladawan na kanya. Mapanak latan Ay. Aday ta. Naimpakig amin ang akawas ka. Ay. Sayang lang. Tawan ti agas ti mata ijay pantan. Anya nga ti makitak ijay. Puro siw-siw Ay, saan akas dito'y resort? Marelax ti matak dito'y.
Tapres ko amin ang makita. Oh, Monray! Agpili kay ti kayat magatangan. Siya, ti makaam mo. Saan? Ay na! Paspasin siya amon ti kabsat ko, Diana. Managbabain na talaga. Gapoy tinalausabain na. Saan ang lati amunan nga ibaga? Anya? Grabe mat-aki naman nagbabain daytan, Monray. Ngam, in fairness, cute ka talaga, Monray. O sige. Tapno di ka mabain nga agpili iti kayat mo. Umadayo at. Mapanak iti sa bali a section toy department store. Di kay madanagan. Siya, ti agbayan. O sige, Diana. Ala, Monray, surutan na. Siya ti agpili no di mo kayat. Karga iti kayat ko. Daytoy ningin ang abag. Ipisok kun to'y dua. Ala, Anya nga ala, di kamot kami agpili, di siya kun. Ibagam to asikatin ang ipisok kadagita, ha? nagadulang nga rodin abag mo, manang. Jack na rod kayatan dagijay, na uma akon, kayat ko manon ti baro. Anya? Ilakok to ni ti online dagijay, takabarbaruda pa'y mat. Ala, isa ron ti basket, tapunwan ta dayta. Darasam, surutan na. Ala, ni manang Angeli. Saan amabain iti gayem na? Oh, bitbitam amin asin nyamping ta. Umunakan apo mapa. Wan, manang Angeli. Makitam? Di na panagnagam timbagakan ka a big time day agayam ko. Crush na kapay adagos. Ha? Galante amang libre day jay. Kitaang nagadutin libre na kadata. Isa ano kas jay, di ka aging didi. No ika na iti kwarta awatam adagos. Mabainak met manang. Ay na, no ita panawan, saan ka nga agbyag no agbain-bain ka? Tapos kulang ti rupam, tapno makadiskarte ka iti kwarta. Kastala ang dayta, Monray! Anya? Intrit na kayo tibak ng agayem ni Ma'am Angela? Kat irit-irito na kengkak ko na, Monray. Ay, nawaw. Wan, tatamalyong. Anya? Ipilit na nga armak day jay ababay. Ay, nawaw. Kat inari mo ka, day? Saan tata? Jakmat kayat Ni anaya laeng di armak. Ha? Saan kumat ngay ayatan day jay ababay? Abay ko mga armak ngay. Birigaw, Monray. Kasta ti rumbang baraw. No agaram ka, may salaeng. Maday no agdigiddan ti armang baraw kay nawaw. Saan tata? Jak maaramid day ta? Ngamin? Faithfulak kini anaya. Ay, Monray. Monray. Napintas ka di day jay babae. Ay, nawaw. Napimpintas ni anaya, tata. Anya? Ay, nawaw. Ay, kwa. Masimpot ka, day? Nasingsingpet ni anaya, tata malyong. Kita nga rod Tama nga nuulawan na ka man ng tikabsat mo, why? Wan, tata malyong. Nasaya ay nawaw. Agan anat ka, Monray. Baraw. Talaga sa bali ti ugali day jay ang Ma'am Angela. No apay mat. Kanayon latan ani Monray dar aramatan na. Tapno makadiskitar laeng iti kwarta. Uwan nga rod ay nawaw. Dilagbain ki di Naimbag nga rod ta sanya gilimlimod ni Monray kanya. Ibaga namin. Ay, Awan man nga minantay bak ng boyfriend na kay. Isuatila mapampanunot naman niya ramida na nawaw. tidakas na. Nipay Monray ti kanayon nga ipasubo na. Hangam siya na bali, panyang. Tabi nagbagak matin ni Monray ay nawaw. Imbagak nga gananad, sa nagpalilaw kini Ma'am Angela. Anya kamutan, Angeli. Irwar mo tilugan na di mo pa'y ipakadamat kada kami? Ha? Ha?
Siyak, ti kakaasi ang maung-ungtan. Gapo iti aramidam. Ala, sana bale ta nakasubli kami mutan, mami. Sapay di mo song batan ti awag ko. Saan kayo nga agungat kunakmat? Saanan ang maulit? Talaga asaanan ang maulit. Iso asan kayo nga kinaawatan iti asawa. Takas ta ti ugalim, Anjali. Sige, tayo nakaginanan. Makaturturo ka. Neta. Hoy, Anjali! Kasarsarita ka pailaan! Anjali! Oh. Unay lakit din day ta babae. Makapasuron. Ay, makabanog man. Awan niya ulitag. Ado ka di pa Ay, ano ba ya? Makabanog man kanakan. Ano sa mapunagan namin dagiti kayo? Pagdaramatan ta. Para iti may patakdara kalkalapaw mo dito'y kabakiran, ulitag. Apay lumangtangdan ka iti kadwak amang bunag ka na giyan. Ay, makabanog. Nagadayaw kanakan. Awan ta mamok dito'y ulitag. Ang mga nulukpunda ta. Iso asikalat ta. Ano sa moon ulitag? Sana bale, tanayunak ti sweldo. Kandap na dati pagturugam dito eh. Makabanog nga raw kanakan. Gumatangtan sa langin ititing. Taisaw ti pagturuga. Saan ulitag? Itayab ti bagyo dayta. May mayat no agaramit ta. Di matamom tag karpintero ulitag. Adya, siya ti mga ramid iti kalkalapaw ti tao. Asino kumapay ngay? Ay na, maulawak kanakan. Ne. Ay, Ulitag, nagdalupisak kamatan. maulawak. Rugaw, aginanak man pa. Napanrugak nga may itios tao. Maulawak. Ay, idumog ko behit kanakan. Sige. Agi na nakapay nga ron, ulitag. Papanantaro ka. Basta grubwat ka, tada papananta. Ha? Heh, ibagampay nga umunaan o sa dilo ti papananta. Iti barangay San Berting. Ay naman. San Berteng? Sa dilo ano ganita? Apay aya nagado ti damdamagam. Basta grubwat kan, tada iparamit ko kin kay Jay. Tulungam ni ulitag ko abali ko. Darasam, taurayin kay Jekotse. Ay nawaw. Anya nga tati aramidin mi ijay. Ay nawaw. Agrubatak man lang ay. Anya chay ko nam, anaya? Agikat kan di ba? Agpakada akpay lang. Sa anak nga agikat Tapno makasubli akto. No addan tumanan Flora. Anaya? Asikasuwa kun ti panagrepasok. Kasta ka di? Alakit makaamu ka, friend. Good luck na rod, ha? Di ka madanagan. Tumulong ka mangi kararag. Asapay lang kumata makapasaka iti board exam. Agyaman Flora. O sige nga ron. Nanyaman ti pangadeng mo. Ada aktulat ta iti likodam amang suportakan ka, anaya. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malapsalan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ulitag. Adan kadwam amang ipatakder iti kalkalapaw mo dito eh. Ay, wan kanakan. Agyaman na ka. Talaga anaasi ka kanakan. Wan ulitag. Isong agsingsingpat ka dito eh, wan. Nonya dagiti ibagak. Iso lang ti isong bat mo iti ure asinong agdamag may papan iti daytoy alote. Ay, wan kanakan. Sige nga rod, nagsubli akon iti syudad. Orayom taawag ko, ulitag balik ko. Wan kanakan. Ay na. Naimbag maltad ka ni Balyong ang bata-bata ni Taon. Adda baon-baonal.
Day. Hap. Kita mah maliw. Ah. Bangking samit kan tarag-ragad dyan. Ay, nawaw. Hap na. Dagita matam siguro ati bangking balikaw. Na. Inugita kiti lapis, bangking ko ng kiday na nawaw. Ay, saan aga putasan asikatag na idakit? Sinsinan mo din sa trabaho. Ay, tulungan na kiti dito, ibalikaw. Naglaing ka. Dito na nakabani ka sa rarami, di mamang buy-buya ka niya. Kaya ka, sinuswerte, ay nawaw. Isurok na raw, taramidan. Nada. Igagalat kiti ang bangkingan. Nita. Hoy! Bangking ko nakalangaro lang. Sige. Ay. Aday tati ragaday. Si kanti mang ragaday. Ragaday. Talalalain ka. Alan, taobserbarak karamidem, tapno amaw. Tanusak amin ti mga ramed. Sigurado ang marbada gusti kalkalapaw ay nawaw. Anya? Mumut aja kamu tag karpintiro. Namapay asak ti pagkarpintirwam, No kaya mo asin sinalakal kalapaw ti marameb, sige, isak ti makamaw ay nawaw. Tawari marbano agtudaw, awan bibiyang kaw ay nawaw. La. Ay, laklakayan ka nga awan amuda. Mala, aglisi ka nila. Ta isurok taramidan. Hello, Diana? Hello, Anjali. Mabalin ka din nagkita ta? Sure. Ikuyo ko ka diti kabsat ko? Ha? Oh, no. Uri saan friend? Sige lang, di kayat ko ang makalang nakita. Adala importante nga ibaga. Ha? Okay, Diana. Sige nga, Rod. Ibaga mo sa dino ti pagkitaan ta, umayak adagos. Anjali? Abay ang kasjay ni Monterey. Ha? Kasjay nga niya? Di ka ma-offend, ha? Nga madamag ko lang. Nagtaar namin si kabsat mo. Nagbakad alalaki. Yan, talaga amayat titaktakdar na. Ngam apay akas jay. Nakahin-hin-hin ti panagsauna. Ha? Talaga kas nila ang ti panagsasaon ni Monterey, Diana. Ngam normal ti kapsat ko. Amang ano pampanunutam nga abnormal ni Monterey? Saan? Normal, dayjay. Awan diferensya na. Anya? Tila ang panagsauna ti diferensya ket. Amang ano ko na ket di abagtit ni Monterey. Ngam saan, Diana? Saan? Saan mo kit di, Anjali? Awan imbaga kakasta. Sikakit di man? Ulitak. Kas dila ang tinakairwaman na apanagsaong manipod ubing. Kasta ka di? Diana. Isong awan ti rumba nga pagdanagam. Apay friend, na-turn off ka kadin kapoy ti kasi pa nagsasao ti kabsat ko? Saan mo na-crush? Ha? Saan man, Anjali? Isa na lang. Tada nadlaw ko kankwana. Anya dayta? Kasla na atap kanyak. Saan nagsamot at type? Saan man? Type na ka dayjay. Managbabain lang kami na talaga. Okay. Don't worry, my friend. Siya ti mang tulong kan ka. No talaga at type mo ti kabsat ko? Siya ti makaamukan ka. Dayan. Ay, nawaw. Nalaing kamot kaya magkarpintiro, abalikaw. Na, kita kat nalpastikal kalapaw ba? Awan pa'y intultulong mo ba? Ay, nawaw. Adamot Siya, ti parayawat iti martilyaw. Ragati, lansa, amin, mayawat yan ka. Anya pala ti sa pulem ngay. Ultimo danong ngay numan, yawat ko ba? Ay, nawaw. Agulibag ka. Iboy-boy mo man ang tinaramidam. Saan, mate? Ibagbagag lang, mate. Ay, nawaw. Sika ko mga minti may destino dito ka. Ay, kat pasensya ka, balikaw. Si kamot nga raw, ti dinutukan da ngagtrabaho dito. Ay, nawaw. Anya kano ayat imulam dito. Lubyas kan pipinaw. Nakaskas daw, matagiti amutan niya, balikaw. Nagadwa mabalinda agatangin na daga. Dito'y pa'y nakasulsuli nagmatay, nawaw. Awan bibiyang mo dito na.
Ay, nawaw. Apoy, kasaya tagdamag si kabalikaw. Ay, kahit saan asak ti pagdamagam Isuda! Ay, nawaw. Talaga nagrigat na pakipagayan da ito kabalikaw. Bari-bar ti pa nagpampanunod na. Ay, nawaw. Mala! Agluto ka kiteng! Kamabisina ka! Ay, duwata kaglutaw. Ay, nawaw. Di ka man naging lalay nga mga baon-baon kanya. Tagpada tala iti trabaho. Di pa yagiyaman. May katinulungan di ka. Nita! Kumarik ka man Ay, saan? Saan ko nga ugalit ti kumarit balikaw? Napigsala nga talaga ti busis kaw. Nang runa no kasto tagtagibas ito na. Talaga ang umato ti busis kaw. Ay, nawaw! Napintas ka diti na panunot ko, Ariel. Takla pagkwartahan da ito Nalaka a pagkwartahan. Saan matamasapul nga agapurata ang maadaan iti ado a kwarta, Roko? Ngamin, ado ti paginkaman ta. Wen, ngam di talam mo ti mapasamak kadag iti masungad na aldaw. Di talam mo ti gas at akunada. Tay ngarod ka na yung dangay baga. Tibiyag kat kasla pilit niya agtultulid. No dadduma, adda kay ti baba. No maminsan mat, adda kay ti ngato. Roko, Di kan kumontra iti plano. At bumak ng tanong kaskasano. Oh, apay. Saan ka maragsakan iti imbaga, Ariela? saan man? Kaya't ko. Taasino matisaan ang mga yat iti ado a kwarta. Ang ti siguridad ta ti pampanunuta. Di ka madanagan, Ariela. Amok ter aramidag. Awan to di pa kailibsungan tayo ti daytoy. Basta kidawag ti kooperasyon mo. Roko, ti may sapay a pampanunutak? Ni Samuel. Awan matlangan ti paglawagan ti amin. Mala, di ka nagpampanunot, Ariela. Mas stress ka lang. Agtalagtag ka dagiti otoridad. Isudan ti makamoy ti dayta. Di mon pa kariribukan. Panunutom latta na ti asawa na akin aramid iti dayjay. Kaya't no bilang tani wibilin tinang padukot ka ni Samuel. Nasayat mat. Tayson ti mga sikaso iti asawa na. Wan, ngam amumat na. Husto, Nariela. Advance nga min launay ti pa nagpampanunot mo kat. Iso nalaka kang agdandanan. Relax, huh? Kasanod no umawag tumaninday jay awe bilin, kat agkid daw iti kwarta. Sana basta makadawat iti kwarta dayjay. Tadan nagpinirma nyo akasuratan. Saan ka di? Ngam apay nga rod a pinadukot na ni Samuel. No bilang iso ti akin aramid iti dayjay. Kuha. Nalabit, nakaamiris. Kat napanunot ng asawa na lata ni Samuel. Kat kaya't nasulnitan dagiti nagkurangan na kuha na. Anya. Saan man na tayo tati pagsaritaan ta? Tagpada talagang ama stress. Dikit di pagkwartaan ti panunutan ta, Ariela. Agawan ta ti agpabaknang ta dapay gundaway tangag paado iti kwarta. Basta, patuloy mon ti plano manakaw. Agribyo kan? Wentatang, umdas magsiguron ti urnong ko para iti panagripaso. Sige. Makaamo ka anak ka. Nibagam laeng no da kurang mo. Nayunan ta ti kwarta mo, okay? Wentatang, di kay madanagan. Umdas ti kwarta. Ay nawaw. Di ka kadiagbain namang ibagay ti kwarta kanya. Apay, anyat pagkunkunam kanya nga ma'am. Awan makukwarta na? Or nong ti swildok tabno ang mamanakaw. Awan mo't paggastusak, libre mo ti kankanak. Iso anak kadulin ti swildok anak ka, ay nawaw. Ay natatang, bye-bye anyo ti kwartayo. Saan nyo akot ko dyan? Ano adda emergency apakasapulan nyo? Addan to kautan nyo. Ay basta. Ikan-kanto iti kwarta manakaw, ay nawaw. Basla, jakpay kat marik na ti kinaamak. Papayin nagamang tad iti kwarta ken ka. Agpasugnodak sana nakaway na wow. Alawanan, saan kayo nagpasugnod? When ka di
di kay madanagan, ta dumawatak to iti kwartayo. Do talaga nga awanan ako, tatang. Sige nga Rod, anak ka. Good luck, Wen. Ay, nawaw. Agyaman na, tatang. Bye! Bye! Mua! Chop chop! Ay, nawaw. Talaga, nakasata. Kanadanit ya anak. Nakaskin ni anaya. Nakasing-singput nga anak. Iso tay klase ti anak. Di na kayat niya agparikot ti dadakkel na. Di na kayat. Di mangnamnama iti tulong ti dadakkel na. Di kayat na. Agtaod amismaw iti pagbanugan na tanyaman nga ramatin na. Di na kayat. Di mangnamnama iti agtaod iti sabali at tao. Ultimo siyak nga amana. Nay, nagsapakamutan ang nagreeng mo re. Manula nga oras ti turog mo Papanam, nakasukat ka ba? Riniingnak ni mama, nana. Inak ka no agbayad iti bills dito yung mansyon. Anya? Ay, rumwara ki itabarok. Inak makitsinda. Yig mo dagiti bills na siya kung ti mapan agbayad. Ha? Ala, amangan numala daw ka sumangpet. Ungtan na ka ni mama. Sa paag ti rumwar. Tapno makabayad ak adagos. Kat makaawid ak tumot amasapa. Ala, saan Alakit din siya kung barok. Mala, yig mo dagita babayadan. Siya kung timang bayad. Ta ituloy mo ti maturaw nga sige, nana. Adtoy. Kan adtoy ti kwarta. Ay, saanan? Idulin mo day tatakwartam day ta. Ha? Ala, apay ngay. Basta idulin mo. Ang di mo lat ibagbagan kan ni mamam tapno saan nakamanan nga untan. Nana Panyang? Sige, tagpalisak pa ikbar akwan. Ala, mapan kan iti silid mo. Ingka itulo yan, ti maturaw. Idulin ko kano ti kwartak. Ay na, nakisayan pa yun ti kwartak nga inted ni Papa iti kanyak. Tano kurang ti sweldo kapag bayad ko iti bills. Kapilitan akisayak ti kwartak. Tapno sa anak nga ungtan ni mama. Apay nga taakas jay. Ado mo ti kwarta ni mama. Baknang met ni mama. Ngam, pangip ipanan na nga ti kwarta na. Ay na, naimbag pa ni Nana Panyang. Uray babaunan laang dito yung mansyon. Nam nakasingsingpat kanyak. Nakasingsingpat dakin ni Tata Malyong. Isara kong ti cabinet ko. Kana, itulbag ko matlaang na ito'y. Antay ta. Naitulbag ko na. Ituloy kong ti maturog. Nonre, di mo't ko nakamapan ka agbayad iti bills dito yung mansyon? Kwa. Ala, Panyang ay ti bagak. Nadangatan ni Nana Panyang. Apay adi ka agsao. Ayan dagiti bills. Nakabayad kan wenno saan pay. Sungbat! Atan kayam ni Nana Panyang. Uwan mama, nakabayad ako. Kat, ayan dagiti binayadam a bills. Yag mo dagiti resibo. Mabit lang mama, inakalaan iti nang iti swak. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ulitak mo, Ray
Saan ka nga isurusuro nga agulpod? Ngamno ka sa pulan. Tapno saan ka lamaungtan kandangran ni madam. Pagsaya atam matlaang ti ibagbagak. Nana Panyang, makonsensya ak lang amin. Ngam, sapay la ko ma, tama pakawanak ni Lord no maararamid ko ti kastoy. Barok. Kanayo nakmatkid di nga agkararag. Agkid-kidawak iti pamakawan ni Apo. Tano daduma, agul-ul budak. Mala, pasensya ka nuan. Gapo kanyak no api anagulbud ka kan ni mamam. Angam no di mo aramidan ti kasjay. Sigurado adang ran nakamanan. Nana, Angam ala, saan na bale? Saan siguro na maulit day tiyan? Saan kanton ang mapasubo nga agulbod, Monre? Hello, Rukaw? Hello, Malyaw. Nanalpasan di trabaho dita. Agsublikan dito mansyon. Ay, nawaw. Di nakadisukunan, Rukaw. Dinakman mandaran. Paimportante ka man ako na. Ag-commute kan. Anyat paglugana nga... Hello? Rukaw? Hello? Ay, nawaw. Imbabalan. Mali, man sila umawa. Dapat nga tapaglugana kiti kasdi nga oras ay Sapay nagwatiwat ti pagnaig amapan ijay patad. Sa paik to lang bigatan at biyahe. Naging data. Diyak pala makaig na nga pampanunot. Nawaw. Ado mo ti mabalinda agatangin na daga. Nagaduala ko iti asidig iti syudad. Dito'y pa'y mo tinagkatangan da. Uwi now. Nalakang nga ta. Di pa nang gatang dahi dito at daga. Uwe. Kasta siguro ngagpaisaw. Nalaka siguro. Ay nawaw. Anya mo dito nga kaya piti panahar niya'y. Agungat pa'y. Mga anay ko na! Ano? Dahil talag namnam ay tamog. Papayaban ka pa'y. Nita, ay nawaw. Ay, agungat pa'y ang mga yam iti makat. Ay nawaw. Talaga day tabay. Likaw! naimbag nga oras mo, Anaya? Mabalin ka diti agpasyar? Mabalin apikit din asaan. Ala, sumrakan mo rin. Nasaya at mat na nakaumay ka. Adda na patag nga ibagakan ka. Ha? Anya ti bagam, Anaya? Ala, agtugaw ka pa nga umuna. Agyamanak, Anaya? Maipapan ka di iti anya day nga ibagam. May papan iti trabaho. Sa anak pa'y laang makastrat ijebar. Taas si kaswa kung ti pa nagrepasok mo rin. Ha? No kasta? Nagpakadakan, Anaya? Wan mo rin. Sayang ngamin ti aldaw nga aglabas. Kan sayang ti inadal ko, no jak may aplikar. Mo rin. Napauli magkamatan. Jak ilibak, Anaya? Nalidayak? Monre, Siyempre, busy kanton iti sa bali abanag. Awan to siguro di oras mo ang makisarita kanyak, Anaya. Oray no kasta? Agano sak? Maawatan ka? Ngamin? Napatad ka unay kanyak. Kat, namnamaem akaraman ka akanayon iti kararag ko. Sapay ko mata matunoy mo ti anyaman nga harapaap mo. di ka agdanag. Tauray ka sa nunto ti kinabisi. At dalat ta ipaay ko nga oras kan ka, Monre. Ha? Nataraon ko ma. At danto ilasin ko at taraon. Wano oras ko para kan ka. Ha? Makaparagsak mat dayta nga ibagbagamon, Anaya? Diyak kaya't nagliday ka. Isa di ka madanagan. Taaddan tulad ta oras nga ipaay ko kan ka. Anaya, kaya't ka di asawan dayta nga
Nga... Nga... Adamat... Panagayat mo kanyak, anaya? Aklunan ka din, anaya? Ay ayatan nakadimat? Monre. Sige. Saan ka nga apuraan, anaya? Agurayak no kaano akasyan nak? Wen Monre. Saan pa'y nga itati umno apanawan? Sapay ko mata di kan to agbayo kanya. Promise, anaya. Saan to ang mapasamak dayta? Maawatan ka. Amok ati pa'y pa nagrepasong ti kami di importansya. Kat maawatak mo dayta, anaya. Agyang manak iti dayta apan nakaawat, Monre. Kasta ti kinapatid mo kanyak, anaya. Ay ayatan ka unay-unay. Kat nakasaganak nga aguray. No kaano nga aklunan nak. Nay, nagdodoma mo't abukal na gitaw kanahan. Bukal ti pipinaw. Lubyas wenno bengs. Kan anya bukal ti maysa kanakat. Natangmat lang dayta ulit ay. Anya natengay. Nalipat ako no anya natang dayta. Basta natang. Natengmet lang daytaw kanakat. Wen nga rod. Mala, umay ka tay surok taramidam ulit ay. No kasano ti panangimulam kadagitoy. Mamukon kanakan. Uray di mo ibaga. Basta ibagak taramidam tapno agbiag dagitoy abukal ulitag. Uray saan mo nga ibaga. Amok taramidal. Wen, nga masapo lang masuro ti husto a proseso ti panagmulay ti kakastoy. Tapno agbiag da. Ngamsakbay na. Lalo sampay ti pagmulaam. Sana balit a kompleto kamatan iti aramatan ditoy. At dagabyon, buneng, pala kanda dumapay. Ay! Kaya na do ti danom ito ubog. Makaamu ka na mangiremedyo no kasano ti pamayam tapno masibugam ti imulam. Ay! Na yun. Ato'y ulitag pauna bayad mo. Lalayang ang tagtrabaho, ay? Ay, huwag ka na kan! Huwag! Agagagita! Kariri mo ba lang, Monre? Wen, Manang Angeli? Nagsetak namin idirabi manang. Di mat ada sakit mo iti karabukob. Pinarita na ka ti doktor ngagkantasan ay ha? Okay ka no saan na kanayon, manang? Ay na, agbambanog kaladita. Agpuy-puyat ka pa'y. Kasapulak mo ti agtrabaho, manang? Tapno makatulong ak dito yung mansyon kadagiti babayadan? Saan kan nga agrigat no armom ni Diana? Ha? Baknang ni Diana. Ado ti negosyo na. Nalaing nga agdiskarte iti kwarta dayjay. Kan kaimaan na ti agnegosyo. Manjak, manang? Oh, apa na di mo kayat? Nagasat ka nga rod, ta-crush na ka nga uray kasta ka. Ha? Adapay balay na. Nagpipintas nagitilugan na. Kan, adapay kondominium apapaabangan na. Agbiag kanto a senyorito no iso ti maasawam. Sigurado nga iso pa'y ti aggastos ay iti kasaryo no kas pangarigan. Iso nga armam to, ha? Manang Angeli? Saan ka di atilaang ay ayaten ti lalaki ti arman na? Apay, awan riknam ka ni Diana? Napintas mo't Saan ko nga ay ayaten, manang? Ay sus, masursurum to. Masursurum to ti agayat. Saan, manang? Adan ay ayatek? Asino? Di anak ni Tata Malyong? Ay, lipato mo day dyan. Warta lang ti kayat nakan ka day dyan. Ti amo na siguro, patawidan na ka ni Mami iti sanikwana. Ngam saan? Awan tinamnamaam atawidam ka ni Mami. Kan, apay, inaklon na kan aya? Saan pa'y? Ngam amok, kan marikriknak, manang. Aklunan nakto ni anaya? Ay, namon Ray, narigat ti mapaay. Iso alipato mo day di babae. Ni Diana ti maibagay kan ka. Iso ti ayatem. Iso nga armamon. Diyak kayat, manang? Kayat mo. Saan? Kayat mo nga rod.
Saan man anatangkad ti ulong? Manang na, rumbang lang agtulnog ka kanya, naawatam? Ala, agdigos ka, tao may agpasyar ni Diana. Anya? Ornosam tabagim, agpagwapo ka, Monray. Atuyin ti merienda yaw, Mamangilay yaw. Ala, idisong di tanta panawan na kami dito'y hardin, tatamalyong. Wan Mamangilay. Lalaki ti babaunan niyo Angeli. Wen, nabayagan na babaunan ni Mami Dayjay. Adda kadwa na abakat ngam nagawid. Kanayon nga agawid dayjay babaunan. Ayan ni Monray. Agdigdigos. Orayan talabiitan. Ay, may magkapay. Nagpintasan ti biyag mo, Diana. Kaasi na. Nagbunga matan ti nagbanugak. Kat, oray mat sika. Napintas matibiyag mo, tabak nang kayo. Ni Mami laang tibak ng friend. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Ay basta, istorya agtukan ka. Ala, agmerienda takit di. Pangururayan takan ni Monray. Tata, ilang mangdak. Ay nawaw. Abay mo rin. Agdaman ng tiar-aram ni Manang Angelica niya. Anya? Yak kayat dayjay babae, tata. Iso ngay lang mangnak. Panglimang ngay kan ka ba raw? Ay nawaw. Sapulin na kamatlan ni Mamangili Sigurado adamagan na kakanya kay nawaw. Rumarak laangan. Aglibasak, tata. Ay nawaw. Sangwamlatan aday dya babae. Di ka latag sasaon no ko Manjak, tata. Basta rumarak. Ay nawaw. Kuyugin ka nga rad ba raw? Tarasin mo rin, rumortan na. Uwan, tata Malyaw. Ay nawaw. Mabit lang Isirak mo't lang ito'y gate mo rin. Darasin niyo, tata. Taamangan no makita, tata. Yung malala, kumikan mo rin. Ay nawaw. Papanantang arodin ngayon mo rin. Ay, agawit na ka di balay. Ay, sigurado nga awan mo't lang nanayay jay. Mapanta iti ayan ti tanim ni Papa. Ay, una niya. Sige, umay ka nga rodin mo rin. Tayo tamang para ni titaksya pagluganan ta. Ay, nawawa. Makabannog mo ito umulit ito'y bantay ulit. Naimbagkin ka Tawan imut mo nga imulis. Ngam siya nga. Ay lah, nagdagsin to barot ng baklay ka. Agan anos ka ulit Kwarta ti kasukat na kitaban mo. Pangaramatan tayo iti barot ka na kan. Pagalat ta ulit Anya ti aladan ta. Aladan ta to'y lote apagmulaam. Anya, apay pailaing. Kat awan mo tataw dito. Sisak laing mo tagnaid. Ay, nakabutbutang mat. Awan pa'y makasarsaritak mat. Oray balo la kumaabakas. Awan pa'y. Nagadong ay pagbaga ulit Ala, aginanagan. Kalpasan na, rugyamon ti mangalad iti pagmulaam. Tapnawan ti makastrek nga ayop amang dadal kadag iti maimula ditoy. Anya? Amumata kabakiran ditoy uliteg. Ado ti atap nga ayop ditoy. Sa bagay mo di Kan mangipakat tanto pa iti silo't aglawlaw uliteg. Sige, nasamalugak madla dagos. Makamukan ditoy ato iti kwartam. Ay, ay, tingkyaw ka nakan. Sige, tama pa na ko. Ay, nagadwa talaga ti trabaho dito. Makabanog. Sapay makapaboryong. Awan pa'y kadwak mo. Ano sa una? Tanumalpas ko na iti trabaho. Sumalugak tao. Kainak mo't agrila. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipalubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggap kan
iti sumarunungayin kami patalatang. Kayta, Monray. At datan dito ayan ti tanim day di papam, pero ay nawaw. Nagbalon tan ti kanin ta dito. Wan tata, mayat ti agpiknik dito'y tata. Ay wun ay nawaw. Gusto ko man no kaduatan ni anaya. Kanyang busy mo itong di anak ka. Wan nga rod tata, maikawa ak. Bisin tong aminan ni Anaya. Ay talaga kasta baro kay nawaw. Sana balik. Tanong malpas ti board exam na. Kanayon tantuman na makadwa na anaya ay nawaw. Sa bagay matkit di ah. Malalala. Agmeriendatan baraw kay nawaw. Kuma, kasangsangutan ni Papa amangan na niya. Ay nawaw. Uray na tayo ni papam. Amok ang nakabantay lahat takadata baraw. Panunutom latan niya day ti abay ta makipangpangan monray. Tata Malyong, Mala. Mangantan. Bawal tagliday kung agsangit ita. Nalalalagin dyo'y takiday. Agpalabas na iti oras dito'y ayan ti tanam day di papam. Naggap-gap mo niyo, Adwa? Ha? Ikwa. Ay nawaw ajay mamanjilay. Ay napan kami nagjogging ay nawaw. Oras ni trabaho, ngam sursurando ka, Tata Malyong. Ay nawaw. Ay isore mamanjilay. Ala, mapan kan iti silid mo monray. owan tata. Kabinaan, di ka pa'y sumrak iti silid mo. Ha? Inlawlawan mo di tao? Inururay na ka, ngam napnapanam. Imbabain na. Mamanjilay, pasensyakan. Ay, basol ko. Kain kuyog ko ni Munray. Kalpasan nga minti pa nag-jogging may. Pinasyar mi ti tanam day di Sir Luisito. Agalwag ka! Ipulong ka ni Mami! Amom nga awan ni Panyang diti mansyon, nga makigidgidan kamot arom-romwar Malyong. Ay nawaw. Sorry, madam. Pasensya. Day ta ti paglaingam, ti mangibagay ti sorry. Ha! Ti kunam, umdas day ta as sorry-sorry apang pakawanakken ka. Madam, jay, amin. No kastamot lang ti aramid mo. Nasaysaya at no pumanaw kalaangan, Malyong. Saan madam? Ay, madam. Pakawanan ka din Saan na maulit day jay, ay nawaw. Talaga asaanan maulit. Tapapanawan kan dito'y mansyon. Ay, saan madam? Ay, unay kan aya. Madam, nagbasit arason day ta, tapno papanawan ta. Sorry ka din madam. Gapo itiday tangay na ramid mo. Agtrabaho ka 24 oras. Nawatam. Ha? Ay, nawaw. Ay, uwin madam. Nawata. Ala, agtrabaho kan. Ha, si kakati pa ka-stress ako. Ay, nawaw. Pal. 24 hours duty? Ay, nawaw. Siya. Day talaeng aya. Kabailan May sakamot, Panyang. Ha, ne, apay ka di, madam? Damagampay laeng. Saan ka matatao diti mansyon? Marmarapukaw ka. Ay, pasensya kayon, madam. Agpada kayo kan ni Malyong. Di kay paila pumanaw no saan nyo na masangot yung trabaho dito mansyon. Ay, pasensya kayon at talaga, madam. Tanag ko nak. Kasapulan yun ti inana. Tanakayan ni Malyong kan bakit kamatan. Iso akanayon ti panagawid mo. Tamok. Mapan kamat maturog iti abong-abong mo. Saan? Ha, ne, saan mat madam? Wan ko nam. Taday tati agpaiso.
Di mo la kayat nga aklunan na di mon kabailan ti agtrabaho? Ha? Ado, ti maala ka babaunan dita? Dagitay ubing ababaunan ti kasapulak. Ay, Ha? sorry, madam. Nagpakadaak mo't ka ni Ma'am Angeli. Di uray pagpakadaam amin na tao dito yung mansyon. Tadyak nga rod kayat ti kasta. Awan lakat agpakpakada ka. No ka sa pulak ti serbisyo, awan ka. Ha? Kasanungay day ta, ha? Ay, madam. Ha? Urayan nyo ama umaak. Ama punuanak. Tatalaga nga ikaten kayon kan ni Malyong. Umuna nga aldaw ti panag-review kita. Ay, kasla maikaw akmanan. Ngam gagangay la siguro iti damo nga aldaw. Ay, matorture manan ti ulo. Ngam enjoy aklatan. Wen, kunada nga mingkat nga oray kasano ti kinarigat ti may sa abanag nga aramidam. Basta enjoy am latan, malpas tulat na adi mo mapupuutan. Iso ajak kayat apanunutan ti kinarigat ti aramidak ita. Ipas na kukit di, sakon tugiddanan iti kararang. Patsik at tulungan nak ti apo amang tunoy kadag iti arapaap ko iti biyang. Ha? Ni Anaya? Hello, Anaya? Hello, Monray. Kumusta? Nasaya at lata, Anaya. Sika, kumusta kan? Ala, amangan no makadisturbo akan ka? Saan, Monray? Sa anak umawag kan ka, lubisian. Ha? Imat, imbagakan ka? Nga dalat na oras nga ipaay ko para kan ka? Agyamanak, Anaya. I miss you. I miss you too. I love you. Hello, Anaya? I miss you and I love you. Ha? Ay, manang, apa nga inagaw mo ti cellphone ko? Sino ti kasarsaritam iti cellphone? Tada pa'y paayla I love yun, ha? Ay, isublim ti cellphone ko, manang. Hello? Hello? Agsaw ka? Hello ko na? Awanon? Inidap na? Sino day dyan? Ibagam ti agpaiso, Monray. Ni Anaya. Ti anak ni Tata Malyong? Owen, manang. Ha? No di na pa'y kumainidap ti bangir alin niya, pinagsasawak day dya babae. Ha? Ambisyosa? Namnamaan na siguro nga damatawid mo iti kinabak ng ni Mami? Iso akas talauna iti panang kamat na ken ka? Saan nakas dyan ni Anaya, Di mo manang? inanong taganday dya babae. Ay namon, Ray, saan ka apaalilaw ka dagitatat tao tapag kukwartaan da kalaang? Amangan no, iso pa yan ti pang tadam iti sweldo? Saan, manang? Iyag mo ti cellphone ko, manang. Dayta, ng pangaasim ha? Diyak kayatan amangag, amakigin-gin nantil ka iti dayjay a babae. Nawatam! Pasino nga taday, Chay? Iso siguro ti bagbagadatan ang akabsat ni Monring agnagan iti Angeli? Anyan? Talaga gayam asabali ti ugali dagiti kapamilya ni Monre. Makapadanag at talaga. Umad-adun ti tubang iti panangaklon ko ken ni Monre. Nabayagan a planok ti mga klon kan kuana. Kastoy matan dagiti mapaspasamak. Ni Monre ti umawawag. Makapadanag. Isungat ang agpaiso to'y umawawag. At dapat kat amak pun amang sumpad. Amangan mo saan nga iso da ito eh. Sungbat aklatan. Hello? Hello, Anaya? Sorry tinapasamak, ha? Monray, sino ka di day, Chay? Ni manang ko nga, Angeli. Sorry, ha? Amangan no mangag na kamanan.
Katanya pa'y taramidan na kan ka. Saan? Tada akong dito yung silid ko? Sorry ha? Inagaw na ngamin ti cellphone ko. Siya kung dagkit daw iti dispensakan ka ha? Wan, okay lang. Ngam, awan ka di tidakas ni naramid na kan ka. Awan matkit ti anaya? Inagaw na lang ti cellphone ko? Monre, naungtan ka gapo kanya. Okay lang anaya? Nairwama ko na maungungtan? Ha? Nang rona no si kati makagapu ti pakaungtak? Awan anyaman na? Monre, Ay ayatan ka ngamin unay. Urayan niya ti mapaspasamak. Si kantulaan ti ayatag anaya. Di kanto isukat iti uray asino. Urayan ka anaya. Urayag no kaano nga aklunam ti ayat nga idaddaton ko. Monre. Ha? Anaya? Apa yun? At ka ti problema? Payakas lang makasangsangit ka. Maasyanak lang amin kan ka, Monre. Ala? Awan mo tidakas na napasama ka niya. Di ka agsangit anaya. Ano agsangit ka? Agsangit akman. Agan-anad ka nga ron, ha? Wan, di ka agsangit, Wan. Okay aklang ditoy. Sigagit di agad-anad, Kanayon ko mga agad-anad ka, Wan. Mamin, awan kadkadwang. Agad-anad ka kanayon. Tagan-anad akman para kan ka, anaya. Kasta akmat kan ka, Monre. Rabin. Diyak pala makaturo ka. Kakanat tilinawon ti panunot ka ay nawaw. Ado ti pampanunot ha. Diyak matnyarod maliklikan tag panunot. Pampanunot at tiyanak ka. Ni Monre ngaw awer ka. Dagiti swapang nga amo may. Kandag. Agnangaka, tasubuan ka. Ha? Agtumar ka iti agas mo. Ay nawaw. Uminom ka iti danom. Ha? Ay nawaw. Ay. Panyag. Nakaring ka pa? Panyag. Ay. Nakakidamot nagsasaaw. Panyag. Nakaring ka pa? Panyag. Ay. Tagtagainip siya, Mike. Nagdamat pagtumtumarin na iti agas iti tagtagainip na. Ay. Unay. Ay, nawaw. Bunga siguro ang tinalao sa banog na. Kastaak namin no daduma kay. No nakaro ti banog ka. Tila may tagtagainip ko na kwa. Nagsasao ak pa'y ano daduma. Ay, nawaw. Ay, nabigsa ako makanayon. Ay, tapno agpaot akpay diti mansyon. Diyos ko. Sapay ko tanasalun atak akanayon. Di na ko mabaybayan apo. Tapno matindong pa'y tibiyag ko. Tulungan na ko apo. Sino dyan sa ngayon ni Angeli, Ariela? Ni Diana. Gayam na. Itala makitak na siya. Italaan na ranaam. Nga maikadwan ay umay na dito mansyon. Napintas di kotse na. Baknang kanuday jay agayam na. Balasang? Tsaka mo. Saan man natila damdamagam roko? Wala mapantakit din ni Jay Siled. Napuyatak, kayat ko ti maturog. Sige, hindi mapan maturog. Tas anak pa makaturturog.
Umay kakit din, Rocco. Awan pa panam ita, saan ka di? Awan? Nga magbuyak pa iti TV. Ijay silid ti pagbuyaam. Anyat serbi ti TV ijay, no di mo pagbuyaan. Alan, umay ka. Agaw daw taon tayo, Anjali. Kaya't ko ti aganwind. Siya ti makamoy ti amin na magastos. Oo, talaga, Diana? O sige, kaya't ko. Basta, ikuyog ta ni Monray. Kaya't na nga ta? Sure, day talagayam. No problem, Diana. Siya ti makaamo ka ni Monray. Amang ano di na kayat? Kaya't na. Natulnog ni Monray, Diana. Amin ngay bagak kankwana. Wan amin kankwana. Okay. Makaamo ka nga ron, friend. Basta ikuyog ta, ha? Boring gamin, dududuatang aganwind. May mayat kan naragragsak no talo tayo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Da kayo latan ti mapan, manang? Saan nakasumurot? Taapay asaan? Dinakpaan yan, Monray. Manjak, manang? Pilitan naktumanan amang kiday kin ni Diana? Ay na, para agkiday laeng. Di mo ka ba ilan nga aramidan? Jak kayat? O sige, oray di mo ton kidkidayan. Isa mamtulatan itinasamit. Awan ganas ko arumwar, manang. Adapay set ko no rabi. Pay amo day ta. Di kan agtrabaho. Tani Diana ti makaamo amang biyagkan ka. Manang? Ala, isagana mo dagiti itugot mo akagawaam. Taagiro batak mo tan iti balo nag-akawas ko. Agungutak, musukiran na. Anla? Kasano nga taday ito yan? Andiyak makapagkadkad kin ni manang ko. Guraan nakmanan no paayak ti kayat na. Ay, sapay awan da tatamal yung kananapan niyang. Ay, nawaw. Awan mo't lang ni Panyang. Kung na mabiit lang iti papanan na. Ang mawan mo't tayo na. Itayak pa'y anak katakdir dito isagot ti pagtagilakwan iti protas. Na, kuskusalapan nakpay kiding taglalakaw ay nawaw. Dinan sala maiprangka ti mang papanaw kanyak di daw ay nawaw. Ay, padende nakpasik. Nakababain mo't ay nawaw. Aha! Ay, ni Panyang! Ay, hello, Panyang! Ayan mo nga eh! Unakan nga agawin ni Jamansyon, Malyaw. Anya? Kitsi ka nga eh! Ayan mo ay Panyang ay nawaw. Nagawid ang piit ni Timalay at nalaramidag. Anya? Sumaruno ka nga ron adagos wan. Pungtan na ka manan ni Madam. Marami anak to siguro. Kung saan. Marmango na doon. Sige, papan ka na. Bye, Malyaw. Bye! Ay, nawaw. Kapayakas din ni Panyang. Kanila unay nga taya ti pakakumkumikuman na. Addan samot din kadidit na. Ay, ibagbaga na lang nga agaw away. Ang addan samot kadidit na. Ay, nawaw. Ang Awan ba't siguro? Ay, nawaw. Tila mapampanunot ko dito yan. Ay, mapanakinig. Ala, sumurot kan ni Anjali, Monray. Di ka katagyaman, takayat na ka nga ikuyog. Masado ta karumwar, mama? Kasadot mo ti agpasyar? Kakaisuna nga addamayat amang ipasyarkan ka. Di mo kat kayaten.
Mama? Alakit din. Bareng ag mature ti panunot mo, no kanayon ka arumwar. Bareng ag nakamkan. Ni Manang Angelimot ngamin, Mama? Tila ipapaaramid na kanya? Tong palamlatan ti anyaman nga ibaganakan ka. Panangisakit ti kasjay nga aramidan na. Pagsaya atam ti pampanunutan na. Pilitan na ka mga aramid tigayam na. Kat saan kumat nga roda kayat, Mama? Ay namon, Ray! Di ka katagyaman, taadabak na nga gusto kan ka. Ha, apay, kayat mo ti malakayan abaro. Adda sa bali ngay ayatek, Mama? Asino? Baknang ka di? Maipaay nati ka sa pulam? Mapakan na ka? Apay, Mama. Masapol ka di abak ng tagbalin na kaayan ayat? Siyempre tapno adda ipakan na kan ka. Siyak ati mang pakanto itagbalin na partner ko, Mama. Ha! Agraraman ka talaga. Anya kumati ka ba alam nga aramidan? Agkantalaang mati amom nga aramidan. Kasanon no santon nga uso ti kanta. Anya ngayon ti pagsapulam. Saan to kano ama pukaw ti musika? Taday tati may sa amang mang tadi ti pagragsak. Opo, nyeta. Kunamlan asino ka akalaingan nga agsasao? Dagita ti masursurom kan nila kay Malyong. Takasano, iso akanayon ti kadkadwam. Ang pada kayon alabid iti dayjay ababaunan. Mama? Alakit din. Agrobwat ka, takumuyog ka kada Angeli. Agpasyar kayo. Ray! Munray! Ayan mo ba raw kay nawaw? Ne? Nakapadlak magtisilig ni Munray. Napananangatangay. Ni Munray. Hello Munray, baraw kayan mau ay nawaw? Inlibas ko lang ti mawag, Tata Malyong. Saan nga minakayat ni Manang Angeli nga agtext? Kuno umawag ka kiti Ore Asino? Ay nawaw. Ay, no kasta kadwam ni Ma'am Angela. Ayan nyo manay. Impasyar na kami ti gayam ng agnagan ni ti Diana, Tata. Anya. Ay nawaw. Kahit kaanaw, ti awit yaw. Yapay mo, Tata Malyong. Sige nga raw. Basta agan-anag ka dita, why? Wan, Tata. Ay, uwan gaya, nagitugot kay ti kwartam. Wan, Tata. Gambasit laan. Nasayat nga raw, day nawaw. Sige, Tata. Tamang ano sa pulan nak ni Manang Angeli. Bye! Bye, Munray! Ay, nawaw. Talaga nga idel-del ni Ma'am Angeli tigayam na ni Munray, Anyaman nga tanti plan-planwan ni Ma'am Angeli. Apay, Malyong! Malyong! niro ka. Apay man nga tan. Malyong! Anyaman ti paramid na day taon ay nawaw. Malyong! Malyong! Ay, nawaw. Pinabasan naglaing Ano, din. Malyong? Ay! Ay! Lukaw! Bit malay! Mangin insulto ka kaday. Tao ngam api akasla aso ti tratom kanyak ay nawaw. Si Kaya tay ayaba. Kadya kagat-gatang ko nga asok may. Malyaw. Ha? Hala? Nagadong ipanagan mo, malyaw. Malyong pa'y tinagan na. Ay nawaw. Trip ko nga rod. Kasta ti bagay na anagan. Anya? Tulungan akman kita magsabol ko ni Malyaw. Tama nga no nakarwar. Sa pa hinginginaan da dyan nga aso. Kinatang ko iti 20,000 pesos da dyan. Ala, sa pulong ta. Tani, di pa'y nangan da dyan kag. Malyong! Just kiday ta aro ka. Malyong! Ay nawaw. Tila'y pampanagan na iti aso na. Nagadong ay panagan na nagan ko pa. Gumata na tumamat iti asok ta panaganak iti rokaw. Kahit anyang ay panyang,
Inungtan na ka ni madam, nawaw. Wan amalyong. Jaklat nagtagtaga rin. Uwin, panyang. Kasta lang day ta, nawaw. Dengganti kan nawan alapayag ta, rumwarmat iti kan ni Jade. Wan talaga akas tataramidan ta. Tapno saan ta maikat iti trabaho ta. Sige, tainak pa kanan ni Malyong. Tamangan no agungat manan ni Roko. Ay, nawaw. Di mo man tultuladin da dyan, Roko, panyang? Roko, ti panagan mo dyan, aso na. Anya? Masunak! Nagadungay panagan na. Di pa nagpinta sa nagan ko. Malyong! Nagpinta sa nagan na ita. Malyong! Masunak kay nawaw. Wala. Siya kaun, timang pakan iti aso na. Roko! Roko! Ayan mo! Roko! Nagmayat ti lumangab iti presko nga angin dito, Diana. Nalamiis ti pulo iti angin dito, igid ti baybay. Agin enjoy ka kadimat laeng, Angeli? Super! Mayaw-awan ti parikot ko, no kaste nga agan wine da. Di ka madanagan. Basta at the time ko, agpasyar tayo kada Monterey. Talaga? Sa bali at talaga no ado ti kwarta man niya. Makapan ka iti sa di naman na kayat mo apapanan. Magatang mo dagiti kayat mo, kanta dumapay. May salati kurang kan. Boyfriend. Uwan nga rod, ang amita, nasa pula kon. Talaga lang Angam, madamag ko man laan. Talaga ka di ana in love kan ni Monre? Obvious ka di? Sorry Ngam aging gaita. Kasladyak pa'y napatyan akas ka ni Monre ti pakarik naam iti aya. Sa anak nagtaktak iti oras ko, naawan riknak iti kabsat mo, Angeli. Diana, So please, help me. Iti kasta, maya si dagtirik na kanyak. Ta talaga asabalin ti tamak iti kabsat mo. don't worry, Diana. Malakalaan dayta. Tulungan ka. Hello, Litag. Apa ngay mawag ka? Ano ka di masapol mo? Kanahan. Nakabutang iti rabi iti taon. Diyak makaturog iti nasaya. At tansamit ka pare. Kas kada aswang dito. Anya? Ulit agbalik ko. Amo ka naturot ka. Panunot mo lang timang butbutang ka. Di ka kadag butbutang. Sa nabalit, anayunak puti sweldom. Ulit At sa umamig namin katwag dito ya. Sanan. Kabalam dahi tang auray na awan ti katwam. Wanya, nakamulakan? Saan pa Anya? Ito ka ano ngay? Kunak no nakamulakan. At upay mo't matrabaho ka na kan. So, Sparta ka mo't basit tignay ulitag. Sambutom ti pa nagtutudo. Nalang to ti mula, no pa nagtutudo. Ben ka na kan. Sinsurok nga ramidam di mo liplipatan ulitag. No, kasano ti pamayam amang imula ka dagiti bukal tinatag, ngayon tad kukun ka. Ben, lagi-lagi pag-aming na kita, kanakan. Di ka madanagan. Sayat nga rod no kasta ulitag. Hala, di kagdanag, tadakdakkel tupay ti umentum kanyak no makaapit ta. Ikarikken ka dayta, ulitag bali ko. Manang Angeli, ato yung ti pinagatang mo barbecue? My favorite. Nagbanglo. Thank you, Monray. Come on, Diana. Let's eat. Sige lang. Kukwayo lang. Excuse me ha, mapanakbit iti CR. Madingamin ti rusok ko. Manang Angeli? Nasakit ka diti tiyan ti gayam mo? Diyak mo. Wan siguro Monray. Ada nagsaritaan mi ka ni Diana. No da kayo ti agkagasat.
agnaad kayo kami iti dakkel abalay na. Kat kunana pay, tulungan nak to kanong agnegosyo. Tulungan nak amang papintas iti biyag ko. Saan la si kati tulungan na? Oray siya, duwata at tulungan na. Saan kumat nga rod akayat? Jak ay ayatin ni Diana. Ay ayatat ko ng mamin masursurom to. Saan mana? Adan ay ayatat? Ay na. Di ka kadipay lagbalaw mon, Ray. Numabayag apagururayan na kati babae, awan namnamam kan kwa na. Ha? Mabain wano maasyan laang kan kaday di babae. Iso adi na maidiretso ti pudno arit nana asaan na ka nga ay ayatan. Lipata mon day jay. Saan? Adan namnamak Basta awan mon, Ray. Basted kan iti day di babae. Patyan nak kuma. Rabi imat gayaman. Husto pa ilaang ti panagpasak. Inton bigat manan. Ay, sumakit pa'y katibukot kan ulo ko. Ay, iit na ako. Iwaksik man pa'y la iti panunot ko ti may papan iti panagrebasok. Buyaag man kit di dagiti ladawan mikin ni Monray dito yung cellphone ko. Ay, makapamismat na iti ang tao. Aging gaita. Mapaspasalakpay lang. No apay akas jay ti imbaga na iti text na. Kan no asino at talaga day jay at tao. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.